A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan haji, adik-adik di luar yang saya muliakan, bos lama saya, Setiausaha Tuan Awang Ibrahim, Ketua Biro Dakwah Tuan Alimuddin, Tuan Haji Bilal tadi, Tuan Imam, ada Tuan Imam sini ya, ada Tuan Imam Syukur Ramda, difahamkan pengurusi outstation, Tuan-tuan Haji, kawan-kawan, adik-adik di luar, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seperti biasa, kita tukar channel dulu, penceramah yang baru belajar setiap hari Isnin kecuali minggu kedua. Saya masih ingat kita kongsikan tajuk minggu lepas, agak berat. Hari ini sambungan, saya buat sambungan perkongsian kita, mudah-mudahan kita lebih jelas lagi, lebih terang lagi, dan kita lebih senang untuk ulang kaji ilmu Tuan Haji ya, ulang kaji lah Tuan Haji punya ni. Jadi sama-sama saya pun sambil berceramah memperbaiki diri. Terutama ini, kita sebagai umat Islam, kita terlebih dahulu bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mualaf Tuan Haji. Saya dilahirkan bukan Islam. Saya bersyukur sebab Allah memberi hidayah kepada saya, dan kami satu keluarga masuk Islam semasa saya kecil. Ada lagi saya punya sepupu-sepupu saya yang belum lagi mendapat hidayah. Saya berdoakan mudah-mudahan semua saudara-saudara saya akan memeluk kembali kepada tauhid, mengesahkan Allah di sebelum akhir hayat mereka. Amin. Jadi tuan-tuan, seperti yang izinkan saya dulu, sebelum saya teruskan, saya membacakan doa ringkas. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimil khair, amma ba'd. Sebagai mukadimah, saya bawa Al-Quran surah An-Nisa ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsanan wa وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالله لا يحب من كان مختالا فخورا. Sadaqallahul azim. Sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan berbuat baiklah kepada kedua orang ibu bapa, karib kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin,
tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh, dan teman sejawat, Ibnu Sabil dan hamba sahayamu. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri. Subhanallah. An-Nisa ayat 36. Inilah ayat yang saya pilih untuk tajuk malam ini, tuan-tuan. Ya, ini seperti yang kita kongsikan minggu lepas, ialah tidak jalan pintas bagi kita untuk menghadapi kematian kecuali beramal, dan beramal. Daripada surah An-Nisa 36 tadi membuktikan Allah Subhanahu wa Ta'ala memang memerintahkan kita supaya beramal, terutama dengan ziarah menziarahi. Ziarah menziarahi kan telah disebutkan juga ibu bapa, terutama karib kerabat, anak yatim, orang-orang miskin, tetangga dan jauh dan dekat, dan juga teman sejawat, semua di dalam, termasuk dalam An-Nisa ini, tuan-tuan. Ibnu Sabil ini orang musafir yang kehabisan bekalan dia musafir, dan hamba sahayamu. Dulu ada hamba saya, tuan-tuan. Jadi inilah saya ambil tajuk malam ini, yaitu seperti yang Allah perintahkan kita, ziarah menziarahi. Lebih daripada itu, tuan-tuan, apa yang kita bersyukur pada kita agama Islam ini, bukan sahaja dia memerintahkan kita supaya amal ma'ruf nahi munkar, buat yang diperintahkan dan jauhi larangan Allah, tetapi juga agama Islam ini membantu kita, memberi kita panduan lagi, tuan-tuan. Jadi kalau tajuk kita malam ini ziarah menziarahi, agama Islam simpan lagi di ujung, tuan-tuan, supaya kita dapat pahala daripada apa yang kita lakukan. Ziarah menziarah itu memberi pahala, dan Islam membantu, memberi panduan kita supaya kita tidak terpi ke jalan yang daripada amalan kita yang kurang baiknya, tuan-tuan. Jadi apa yang saya maksudkan ialah ziarah menziarahi itu dalam Islam dipanggil lagi ibadah, begitu, tuan-tuan, ya. Jadi nanti kita tanya-tanya kan, kenapa pula ziarah menziarahi ada ibadah? Jadi dia ada yang sebahagian daripada yang bukan di sinilah, ini ahli ilmu pengetahuan di sini ini. Sebahagian daripada umat Islam juga, tuan-tuan, dia punya pahaman kan ibadah itu solat saja, atau puasa, zakat dan haji, itu saja, tidak lebih dari itu. Tetapi Islam ini lengkap, tuan-tuan. Islam ini lengkap, sebab itu dikatakan Islam ini ialah satu cara hidup. Dalam orang putih bilang Islam is the way of life. Islam adalah satu cara hidup, tuan-tuan. Jadi itulah kita bersyukurlah. Jadi Islam, dan dalam surah Al-Imran kan, anda silap, inna dina indallahil Islam. Allah tekan lagi, agama yang diridhai oleh Allah adalah agama Islam, terang-terang dalam Al-Quran, tuan-tuan. Jadi kita bersyukur dalam menghadapi panggilan Allah, tuan-tuan, ya. Jadi kita lanjutkan iri ziarah menziarah ini, sebab kita sudah diperintahkan. Kata Allah, jika kita tidak melakukan amalan ziarah menziarahi, nescaya seseorang itu tidak akan cium pintu syurga. Begitu pentingnya ziarah menziarahi, tuan-tuan. Jadi cara bagaimana rintangan-rintangan itu kita boleh kongsikan, ya. Jadi Ali Imran 103, tuan-tuan, yang bermaksud
dan berpegang teguhlah kamu kepada agama Allah dan janganlah kamu berpecah belah. Maksudnya itulah ditambahkan lagi sebagai kita punya mukadimah pada tajuk ziarah menziarah itu adalah ibadah. Tuan-tuan, jadi kita untuk menerima perintah Allah dan bahawa beramal secara ziarah dan menziarah itu adalah satu cara untuk kita mendapat ganjaran pahala yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita perlu memahami ziarah menziarah itu sebelum kita melakukannya. Nampaknya begitulah panduan Islam ini, tuan-tuan, supaya kita tidak terikut-ikut dengan kawan-kawan kita yang lain. Maklumlah, tuan-tuan, tidak semua yang kawan-kawan kita dari hari ke hari kita berjumpa kan, di mana-mana tempat saja, bukan beragama Islam, tuan-tuan. Jadi kalau kita buat satu orang putih bilang case study, umpamanya lah dalam satu majlis, tuan-tuan ya, yang tidak kita ini termasuk dalam majlis itu, tapi masa itu adalah masa yang untuk majlis umum, bermakna kadang-kadang kita tiada pakaian macam songkok, kopiah, kita tiada pakaian ya. Dan lebih daripada itu, kalau kita dalam aktiviti program yang santai saja, tuan-tuan, kadang-kadang kita pakai yang pendek tangan, kalau collar pendek ya, tangan pendek. Lebih daripada itu, kadang-kadang juga tidak juga salah kita terikut dengan pakai baju t-shirt, orang bilang kan. Jadi kalau kita perhatikan ini saya kaitkan saya punya kes-kes terpencil, tuan-tuan ya, dalam majlis. Jadi kalau nanti kita dalam satu majlis macam itu, kita tidak tahu dia muslim ke tidak muslim, ada yang kita tidak kenal, contoh, tuan-tuan. Jadi ada case study ini, tuan-tuan. Bagus juga awal ada case study kan, supaya kita tertarik sikit, tidak ngantuk kan. Bukan sini, tuan-tuan, tapi ada case-case terpencil, tuan-tuan. Mungkin tuan-tuan tidak mendengar melalui ini. Case terpencil ini, tuan-tuan, berbunyi begini. Toroklah dia ni. Kita dengar. Toroklah dia. Itu satu. Satu lagi kes-kes terpencil. Kau tidak minum? Dia tanya. Jadi kita pikirkan ya situasi kes-kes terpencil seperti itu. Jadi rupanya ini ilmu adalah sangat berfaedah, penting bagi seorang Islam kan, supaya dapat memperbaiki diri, dapat membezakan di dalam kebanyakan kita sebahagian daripada masyarakat ini, tuan-tuan ya, kita mempunyai tidak pakai macam pakaian yang kopiah dengan macam melakukan baju Melayu kan, kita masih dikenal pasti ini Islam, begitu, tuan-tuan. Saya nasihatkan pada diri saya sendiri, tuan-tuan, daripada tajuk malam ini kan. Sebab itulah beramal itu secara mengikut ibadah. Jadi kita di sini ibadah. Jadi kita terima ini bukan sebagai satu menghalang, tetapi sebab akhirnya kita menghadapi panggilan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan ya. Jadi kalau kita paham dengan ibadah ini, lebih banyak ganjaran pahala yang kita akan terima daripada setiap aktiviti atau urusan sosial kemasyarakatan yang kita lakukan, tuan-tuan.
Jadi kalau saya sebutkan di sini ada juga yang kita lakukan, tetapi tidak tidak bukan tergolong dalam amal saleh. Kita sebutlah amal saleh ini tuan-tuan yang menggunakan ibadah, amalan yang mematuhi ibadah. Kalau tidak mematuhi ibadah, bermakna apa yang kita buat itu penat-penat saja, bukan tergolong daripada amal saleh. Amal saleh ini adalah apa yang kita buat berpandukan kepada panduan, bimbingan, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu dah dia ibadah, tuan-tuan ya. Jadi seperti yang kita ketahui, ibadah ini ada dua lah bahagian. Kalau yang sebenarnya, tuan-tuan, ibadah khusus ialah solat semua tu kan, salat, puasa, zakat dan haji. Tetapi aktiviti, kegiatan kita harian dalam masyarakat yang terutama ziarah menziarahi ini, atau program-program yang rasmi di tempat kita yang besar-besaran punya itu kan, adalah Islam meletakkan di hujungnya ibadah, tuan-tuan. Jadi dalam kita mengawal seorang Islam, seorang sikap manusia nomor satu minggu lepas tu, yang seorang yang mengawal dari luar dan dalam tu, dia memang sentiasa mengingati setiap langkah dia ibadah. Dia ingat ibadah. Apa arti ibadah ni, tuan-tuan? Istilah ibadah ini mengikut istilah syarak lah kan, syaraknya hukum ni, taat, patuh, tunduk, merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya ringkas saja ya. Saya secara umum saja ni. Jadi kalau coba kita tengok jenis ibadah ini, ibadah ialah ibadah khusus yang seperti tadi, ya fardu ain lah. Kita kumpulan fardu ain. Semua ibadat-ibadat kan, termasuk jugalah dengan zikir dan doa. Ada lagi sunat korban, sunat akikah, umrah, semua itu selain daripada puasa dan salatnya. Jadi ini ibadah umum yang kita katakan tadi, ziarah menziarahi adalah ibadah. Dia semua kegiatan hidup yang wajib tidak mengabaikan syarat-syarat ibadah. Jadi jadi termasuklah pendidikan, ekonomi, sosial, dalam politik pun, tuan-tuan, termasuk juga ibadah. Wallahu a'lam. Jadi kita ambil sebagai ilmu, tuan-tuan ya. Dari perkawinan pun termasuk, jual beli pun masuk ibadah juga, tuan-tuan ya. Jadi hukum ibadah ini, kalau ibadah khusus tadi itu kan, kalau tiada ibadah khusus, seorang itu tidak beriman. Kalau kita ibadah umum ya, ibadah umum ini kita diberi pahala. Ziarah menziarahi itu kita dapat pahala. Sebaliknya kalau melanggar, ingkar dari syarat ibadah itu, tentulah kita mendapat dosa. Kalau dosa itu sudah terlajaklah, ada juga kalau apa yang kita buat itu tanpa tiada dosa tapi tiada pahala. Contohnya, tuan-tuan, borak-borak saja. Tapi borak-borak dia itu tidak menjadi sebagai satu ilmu yang bermanfaat. Dia macam untuk ketawa saja. Begitu. Jadi lama-lama dia lalai, tuan-tuan. Itulah yang Islam ini menegak kita terlalu seronok-seronok ini. Dia menimbulkan lalai. Nanti salat sudah, terlalai lagi sana kan. Itulah itu. Jadi tuan-tuan, kita renungi lagi. Yang tadi itu yang kes terpecah baru satu ya. Jadi dia punya kunci di sini ialah supaya tidak berlaku yang kes terpencil tadi, ialah
setiap yang kita buatkan, kita di mana saja kita berada, berziarah hikam atau berjumpa kawan-kawan kami, tidak saja sepertinya menziarah di rumah tuan-tuan, di mana-mana saja tempat kita berjumpa kan. Jadi ada 5 yang kita disyaratkan memegang ini panduan ibadah tadi tu. Satu, majlis itu mestilah bersesuaian dengan agama Islam. Jadi kalau yang majlis yang Aramaiti itu kita kena elakkan. Atau saya menghadir juga tuan-tuan, saya dusun menghadiri, tetapi kita semua perkara-perkara yang dilarang itu kita tidak sama sekali kita tidak buat. Walaupun dia kata 50 sen saja, tahulah itu kan, paham betul kan? 50 sen bantuan. Saya kena begini 50 sen, saya berdoa pada Allah, jam tangan dia tidak sampai. Subhanallah. Dan itulah itu yang kau tidak minum. Ini wallah malam lah, tidak boleh kasih jauh-jauh penjelasan. Jadi kedua, niat dia lebih baik kita niatkan kerana Allah, sebab kita fikirkan untuk beramal kan. Jadi lebih baik apa yang kita buat, ikhlaskan hati kita karena Allah, dapat pahala sudah. Yang ketiga, dibuat dengan seelok-eloknya, termasuklah adab-adab itu tuan-tuan, nanti kita kongsikan. Yang keempat, ikut hukum Islam syarak. Jadi batasan-batasannya kita tahu macam mana batasan-batasan dalam majlis-majlis tersebut kan. Lebih banyak yang kita tengok yang tidak termasuk tidak bersesuaian, kita perlulah ikut, kita perlulah mohon maaf lah kepada kita punya kawan-kawan. Diorang pun hormat juga tuan-tuan. Saya 11 tahun ikut, saya tidak panjang lah, 11 tahun lama itu tuan-tuan, 11 tahun. Bila saya di KL dia nampak, bos ini haji jangan. Jadi saya mineru betul lah. Contohnya, ini saya rekamin yang jadi satu lagi kita mau renung tentang setakat ini ya. Jadi artinya kalau kita sudah ikuti syarat-syarat 5 itu tuan-tuan, bersihlah kita. Memang kita beristimewa daripada kita punya kawan-kawan. Jadi bersyukurlah kita dapat hidayah, taufik dan hidayah lagi daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika itu. Karena ada 5 kita sudah guna pakai tuan-tuan. Jadi baru kita merenung dengan adanya 5 panduan tadi itu, syarat ibadah itu. Kalau kita dapat pertahankan, kita seorang yang mempunyai nilai tinggi daripada kawan-kawan kita yang bukan Islam. Subhanallah. Jadi saya sudah poin ke-7 sudah tuan-tuan. Saya poin ke-8. Ini Al-Hujurat ayat ke-10. Jadi maksudnya di sini kan semua seseorang mukmin itu, jadi dia panggil dia Allah bagi lagi menyenangkan umat Islam bahwa dia kata, Allah kata seorang mukmin itu adalah bersaudara. Memanglah siapapun lagi lidah lagi kan tergigit, apalagi saudara-saudara kan suami istri pun macam tu. Jadi kita pegang saja Al-Hujurat ayat 10 ini untuk kuatkan hati kita supaya kita dapat mengatasi kita punya halangan-halangan untuk beramal kepada Allah, tuan-tuan. Jadi contohnya kalau kurang rapat dengan saudara-saudara ini, ambillah Adil Fitri itu. Alasan dia Adil Fitri. Jadi sebab saya memberi salam tuan-tuan, dia kita dapat pahala yang lebih besar daripada yang kita tujukan tuan-tuan, insyaAllah. Jadi hikmah dia tu kita sudah tahu kalau sebelum ini. Di sinilah dapat ganjaran pahala yang besar. Hikmah dia tu menziarah inilah dapatlah kita merapatkan persaudaraan, hubungan yang terputus dan tanpa memikirkan perbezaan, dan
kasih sayang, hormat menghormati, dan yang baik itu ialah mendapat keberkatan Allah Subhanahu wa taala. Ini riwayat Bukhari. Jadi antara kita sebutlah antara saja ya, antara adab-adab ziarah ini dalam Islam ini semua pun ulang kaji saja nih. Jadi adab-adabnya ialah kalau dalam menziarah itu kan kita ikut sunnah Nabi. Masa Rasulullah SAW hidup, dialah yang memulakan dulu bagaimana dia punya cara dia menziarahi. Jadi sahabat-sahabat dia ingat dan baru dia turunkan dalam hadis. Nah, jadi antaranya berniat baik. Jadi artinya tidak menunjuk-nunjuk. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu lemah lembut kalau dia jalan depan orang, subhanallah. Kalau bagus juga tuh kalau dapat peluang membaca lagi dia punya kisah dia dari kecil sampai jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, tidak memilih orang kaya kah, berpangkat kah, kedudukan kah, jangan, jadi tidak ada pilih. Tinggal lagi orang kaya, tuan-tuan, kita pun timbang-timbang jugalah. Kadang sebab orang kaya ini dia jumpa orang kaya saja, mungkin dia punya sejawat kan. Jadi kita pun jangan kecil hatilah tuan-tuan, tidak kena pandang apa besar. Nanti dia pencen dia buat lagi baru kita query dia. Jadi pasal masih dia berkhidmat, dia punya taraf dia tu mesyuaratkan, pasal dia terikat lah kan. Dia pilih yang orang-orang pasaran, dia terlupa kita sekejap. Pencen baru dia tengok kita tuan-tuan. Jadi yang keempat, janganlah berkunjung. Ada lagi tu panduan lagi, iaitu jangan datang pada awal sangat atau tengah hari atau larut malam ketika itu. Kadang dimimbangi kan tuan rumah tidak bersedia masa itu ya. Jadi yang seterusnya tetamu tidak sepatutnya bebas melakukan apa saja di rumah orang, kecuali adik-beradik lah. Kalau adik-beradik pergi dapur, pergi belakang pun dia jalan saja tu, tidak tertaluk ini panduan ini. Jadi kita kasih ringkas saja. Jadi saya yang nomor 6 ini saya selalu tergagas-gagas balik. Tetap sebab malum banyak kerajaan tadi pun Tuan Alimin tadi Almudin, saya gagas-gagas saya di restoran dia paham lah itu, saya belum lagi tengok-tengok ini. Jadi begitulah yang jadi kalau dapat peluang lagi kan mungkin dia mau bercerita lagi itu tuan rumah kan. Jadi kita jangan terlampau gegas sangat dalam panduan. Jadi elakkan lagi dengan meninggikan suara dan begitu contohkan. Dan saya lompat saja tonton ya, ulang kaji saja. Ziarah jangan dicemari dengan menimbulkan rasa kurang senang antara tetamu dengan tuan rumah. Jadi yang penting. Jadi kalau menziarahi artinya dia memang tidak masalah lah itu kan. Jadi kalau secara bijaksana lah, kalau kurang rapat adanya mudah-mudahan kita ini diberi ilham ini sama apa itu ilham ini pun satu juga karamah atau mukjizat kalau Nabi, karamah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tiba-tiba kita kurang senang, tiba-tiba bagus, alhamdulillah, kita doa-doa saja macam tu tonton ya, supaya kita dapat beramal ini ziarah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk yang muda-muda ini jangan main handphone saja. Dia sebab masih lagi dalam Al-Quran dia tersebut arahan perintah untuk menziarahi kan. Jadi ini ada saya bawakan satu kisah. Ini bagian anak muda lah ni. Dia menziarahi dia punya saudara di kampung. Jadi apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nampak budak itu, lalu Allah menghantar malaikat. Kalau niat baik mesti malaikat itu Allah hantar malaikat. Di mana pemuda itu tuju? Bermana malaikat tengok pemuda itu di mana tuju. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Jadi apabila lelaki itu sudah dekat, malaikat menyerupai. Dia tanya itu pemuda itu, "Kemana engkau pergi?" Jadi jawab lelaki itu, "Aku mahu menziarahi saudaraku yang di kampung." Jadi malaikat tanya lagi,
Kadang-kadang tuan-tuan dia menyerupai macam orang biasa saja. Adakah engkau ada harta yang ingin diberi kepadanya? Lelaki itu kata, tidak ada. Jadi sesungguhnya malaikat itu cakap, sesungguhnya aku mencintainya kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu jawapan pemuda itu. Jadi malaikat itu berkata selepas kata-kata pemuda itu, sesungguhnya aku adalah utusan Allah. Ini kisah hadis Nabi yang dihantar kepada engkau. Allah mencintai engkau sebagaimana engkau mencintai saudara engkau. Jadi Allah suka suka dengan keikhlasan muda tadi menziarahi ibu bapanya di kampung lagi, tonton. Jadi mudah-mudahan ada adik-adik yang dengar ni boleh pikirkan. Jadi itulah dari kisah hadis Nabi, kisah tadi itu bolehlah mudah-mudahan dapat dapat motivasi, jadikan motivasi kepada orang muda. Jadi kita poin yang ke-12 sudah nih. Siapa yang patut diutamakan ketika menziarah? Jadi biasa tuan-tuan ya, kitab ini pun ulang kaji, terutama kita dahulukan keluarga, selepas itu jiran tetangga. Jadi jiran tetangga kita lebihkan paling yang terdekat. Jadi halangan-halangannya tentulah kita semua pun umur saya sudah 65 tahun pun kita paham-paham lah kan. Tetapi apabila saya sudah mulai ini baca-baca menyampaikan ceramah tuan-tuan, saya berlapang dada. Bagus rupanya itu kita berlapang dada kita. Jadi tidak semena-mena kita punya kawan di sebelah, maknya jiran lah, tidak semena-mena baik. Bukan tidak, kadang-kadang tidak direct pergi dia lah, pergi dari anak dia atau istri dia dengan istri kita, tiba-tiba bersentuhan orang bilang. Jadi kita pun baik, terus baik. Jadi sebab akhirnya saya merasa sendiri, akhirnya yang kita tidak sangka-sangka, yang kita kurang rapat tuan-tuan, satu masa dia yang tolong kita. Subhanallah. Kereta pancut kah? Tiba-tiba dia ada. Jadi macam mana kita mau cakap? Segan kita, dia sudah ketawa sana, senyum sana, mau tolong. Pancut kah? Dia bilang. Allah, ini saya ganti. Ada tayar saya spare, dia bilang. Subhanallah tuan-tuan. Hidup ini semuanya hanya ujian saja dari Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang Allah lantik dia tuan-tuan, menguji kita. Takkan Allah yang uji kita kan? Dia lantik kawan kita, kasih kita krisis kejap lah. Bukan lagi kawan kita. Kadang-kadang kita punya adik-adik kita krisis. Allah uji. Dia lantik lah tu. Ada saya kasih cerita satu kali begitu, dia kami cerita, saya bagi tahu. Saya pikir dia Allah lantik itu supaya menguji punya kesabaran. Nangis dia tuan. Ya kah, dia bilang. Subhanallah, astagfirullah, saya mati-mati muting. Dia, saya pandang tidur pun ingat muka dia, saya banci dia bilang. Tidak, dia Allah lantik dia tu, menguji punya kesabaran. Siapa menjadi pandai-pandai lakonan ni. Menangis dia. Subhanallah. Jadi syukurlah saya dapat gunakan itu sebagai satu cara kita memperbaiki diri kan. Jadi poin yang 13 sudah nih teman. Ada lagi kes terpencil yang kedua. Jadi setengah-setengah kita kan ziarah, datang juga menziarah, tetapi adab-adab itu kadang-kadang kita terlepas pandang lah. Saya gunakan ini, terlepas pandang. Jadi satu kadang-kadang kan, dan satu ketika tidak semua terbuat ini, waktu yang tidak sesuai pun dia datang kan, orang belum lagi mandi kan, tidak ada izin tuan rumah pun. Contohnya kalau sudah sedia ada di satu tempat kan, dia tiba-tiba masuk bilik, menyewakan di satu tempat, tidak bersedia tuan rumah untuk menyambut kehadiran kita. Ada lagi ketika sampai di tengah-tengah pagar, terus dia sampai mengintai-intai
di mana di dalam mengintai-intai. Jadi ini Rasulullah SAW tidak semacam ini. Dia bagi tunjuk ini dia tidak buat sama sekali, dia marah ini. Jadi lagi memberi salam berkali-kali pun sampai dia tunggu tuan rumah keluar. Jadi artinya begitu ya. Jadi sepatutnya pembetulan tadi itu berdirilah di tepi kiri atau kanan pagar rumah ketika memberi salam. Nabi Muhammad SAW begini. Kalau dia datangkan, dia tidak pergi di tengah-tengah, dia di penjuru dia. Assalamualaikum begitu. Dalam itu kisah Nabi SAW. Ini semua sunnah dia, tonton. Kita ikut saja sunnah yang sudah dia buat. Lagi yang betul ialah duduklah di tempat yang disediakan oleh tuan rumah, kecuali keluarga kan, abang adik rumah tu tidak tertaluk pada ini sudah. Lagi elakkan mencari keaiban tuan rumah. Jadi berbuallah dengan secara sopan. Jadi memakai juga dengan tutup aurat, kan, tidak terlalu lama bertandang. Jadi ini lagi, janganlah terlalu lama. Ada urusan lagi tuan rumah itu. Jadi agak-agaklah tandai agak-agak. Cepatnya. Jadi sampai di sana saja. Jadi kita syukur alhamdulillah. Ada lagi ziarah sakit ini semua pun ulang kaji saja. Yang penting sekarang kita memahami bahawa sedikit saja yang sabah itu assalamualaikum itu boleh disabah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada mufti. Ini fatwa negeri bilangan 117. Untuk sabah saja sampai di itu kelak ya, jangan buat. Pasal di sana tidak boleh. Assalamualaikum yang bercampur. Muslim yang Muslim. Jadi kita kata assalamualaikum. Begitu. Tapi di Sabah ini individu. Kalau kita punya adik yang bukan Islam kan, assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya sudah amalkan ini. Tadi itu DJ RTM minta saya 29 tajuk hari-hari dalam bulan puasa 5 menit untuk siaran bahasa dusun. Jadi waalaikumsalam saya jawab saja pasal saya sudah tulis ini, saya sudah tahu ini mufti punya fatwa. Boleh assalamualaikum untuk Sabah saja. Jadi mudah-mudahan kita dapat berkongsikan dan kita dapat menjadi sebagai seorang Islam yang lebih nilai, dia lebih darjat tinggi dan berbanding dengan kawan-kawan kita yang bukan agama Islam. Dengan ini juga dapat membantu kita melaksanakan dakwah syiar Islam khususnya di tempat kita. Aku qauli hadza astaghfirullahalazim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Faqul rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma rabbi habli minas solihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih dan pohon sikau.